Entonces, hay zonas del país donde se ha nublado, pero no ha llovido. Y eso tiene a la gente preocupada, porque la gente entiende que no se deben exagerar las medidas si no vamos a tener seguro esa lluvia. Pero las autoridades están jugando y dicen que mañana va a llover. ¿Qué fue, Arno? Quítate la foto. Como que no nos estamos poniendo de acuerdo nosotros. Entonces, decía que a las 8 de la noche, Melissa estaba a 530 kilómetros de Puerto Príncipe. Y se pronostica una velocidad